Ministériu Defeza, liuhusi asesór jurídiku Nuno Ribeiro, aprezenta revizaun lei remuneratóriu no promosaun ba membru F-FDTL iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Aprezentasaun revizaun lei remuneratóriu no promosaun husi Ministériu Defeza ba membru F-FDTL ne'e hala'o iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kinta-feira semana ne'e. Iha esbosu revizaun lei ne'e, Ministériu Defeza no Ministériu Interiór hakarak halo projetu hanesan ba militár no membru PNTL. Dezde tinan 2018, Ministériu Defeza prepara proposta revizaun lei remuneratóriu ne'ebé halo tuir Primeiru-Ministru nia ezijénsia hodi halo forma konjuntu PNTL no F-FDTL. Asesór jurídiku Ministériu Defeza, Nuno Ribeiro, rekoñese proposta revizaun lei ne'e hanesan dezafiu boot ba Ministériu Defeza no Ministériu Interiór. Finalmente, tinan kotuk iha konsensus kona-ba projetu ne'e husi PNTL no F-FDTL, ho rezultadu finál iha aumentu porsentu 20, maibé Konsellu Ministru halo desizaun atu aumenta porsentu 5 ba militár no PNTL iha tinan 2022, no iha tinan 2023 porsentu 15. Portantu, ida-ne'e dezafiu boot liu ba Ministériu Defeza, no mós Ministériu Interiór, tanba primeira proposta iha aumentu de, iha ekiparasaun ba kargus de diresaun xefia ba militares. Klaru ke ida-ne'e, proposta ne'e, altura ne'ebá, ezije aumentu salariál, aumentu orsamentál boot liu. E depois, proposta ida-ne'e la la'o, portantu, tenke ezije, planu polítiku ezije, portantu, afinamentus, korresaun. I tinan kotuk, finalmente, iha konsensus kona-ba projetu ida-ne'e husi PNTL, F-FDTL, i, portantu, rezultadu finál iha aumentu de 20%. Maibé, Konsellu Ministrus, loron 24 de setembro, se ha'u la sala, portantu, halo desizaun atu aumenta 5% ba militares no mós PNTL ba tinan 2022, i depois 2023, 15%, signifika totál 20%. Nia mós dehan projetu ne'e foun iha dúvida kona-ba aplikasaun lei ne'e, tanba militár barak seidauk promove iha eskalaun. Nune'e presiza tebes ezaminasaun kona-ba aplikasaun lei remuneratóriu. Klaru ke agora projetu ida-ne'e foun iha dúvidas kona-ba aplikasaun ba lei ida-ne'e, tanba iha militares barak seidauk promove, iha eskalaun, últimu eskalaun, agora sira iha dúvidas, entaun agora aplika eskalaun saida, i por isso ohin ha'u iha ne'e atu halo diseminasaun, atu esplikasaun kona-ba aplikasaun lei ida-ne'e. Ha'u hanoin ne'e fasil, só tenke aplika tuir regras iha tiha ona, tuir estatutu, estatutu define kona-ba eskalões, kona-ba karreira militár, i portantu ha'u hanoin ida-ne'e fasil. Iha tinan ida-ne'e Ministériu Defeza no Ministériu Interiór tenke halo revizaun fila fali atu aprezenta ba Konsellu Ministru aumenta salariál porsentu 15. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.